ใจสิ่งที่เรียกว่าชีวิตดีขึ้นแล้วก็จะรู้จักธรรมะที่จะช่วยเหลือให้ชีวิตไม่มีความทุกข์ได้ดีขึ้นจะพูดในเรื่องสิ่งที่เรียกว่าคุกขอให้ตั้งใจฟังให้ดี Today, I think I'll talk about the thing called prison. This should help us to understand the thing called life a bit better, and will help us to understand Dhamma, which helps us to live life without dukkha. We'll understand this better also. And so today we'll talk about the thing called prison. มีอาการของสิ่งที่เรียกว่าคุกที่ไหนก็มีความทุกข์ที่นั่นขอสังเกตดูความทุกข์ทุกชนิดมีอาการของสิ่งที่เรียกว่าคุกคือถูกจองจำหรือทำให้ลำบาก If we look carefully, we'll see that wherever there is the condition of imprisonment, that right there is dukkha. We can see that all the forms and types of dukkha have a quality of imprisonment to them, being caught, captured, incarcerated, imprisoned in difficulties. This is the quality of dukkha. ท่านจะเข้าใจความหมายของสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานนี่ยิ่งขึ้นคือถ้ามีอุปาทานที่ไหนก็มีคุกที่นั่นสิ่งที่เรียกอุปาทานนั่นเองทำให้เกิดอาการของการติดคุกขึ้นมา If you understand this and understand what we mean by imprisonment, then you will understand the symptom or situation which we call upadana. You'll understand this more clearly, that wherever there is this condition of upadana, attachment, that right there is this condition of imprisonment. อุปาทานมีที่ไหนก็มีการผูกพันที่นั่นในแง่ของโพสิทีฟกันได้เนกาทีฟก็ได้มันผูกพันได้เท่ากันไปหมายมั่นไปยึดถือโดยความเป็นตนหรือเป็นของตนก็เกิดความผูกพันเมื่อมีความผูกพันก็มีการติดอยู่ในสิ่งนั้นเหมือนกับการติดคุก We can see that wherever
there is upadana, that right there are bonds and fetters. Sometimes these bonds have the nature of positive, and sometimes they're negative bonds. But whether positive or negative, they still have the quality of tying up, of binding, of chaining. This happens through regarding things and then clinging to them as I and mind and mine. And then we are bound to them, and from being bound to them, tied up with them, we get stuck in them, we get trapped in them, just like we can be trapped within prison. โดยหลักธรรมะในพุทธศาสนาทั้งหมดที่ทั่วไปสรุปได้ว่าอุปาทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หรือความทุกข์เกิดมาจากอุปาทานดังนั้นเราจึงต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีๆถ้าจะเข้าใจให้ง่ายก็จะต้องเห็นให้ชัดในลักษณะที่มันเป็นคุกเหมือนกับคุกเป็นคุกทางจิตทางวิญญาณ In Buddhism, there's the general or the all-inclusive principle that upadana, attachment, leads to dukkha. We can say that all dukkha comes from, arises from, is born from attachment. And so if we're interested in being free of attachment or free of dukkha, we need to understand this matter of how dukkha comes from upadana. Understand how this upadana is just like a prison, a mental prison or a spiritual prison. การที่มาเรียนธรรมะก็ดีฝึกสมาธิวิปัสสนาก็ดีเพื่อทำลายอุปาทานดังนั้นจึงพูดโดยอุปมาว่าเพื่อทำลายคุกที่เรากำลังติดอยู่นั่นแหละ We come to study Dhamma. We practice meditation or vipassana in order to end upadana. Or if we speak metaphorically, we study Dhamma and practice mental development in order to destroy the prison that traps us. มันเป็นคุกทางจิตทางวิญญาณมีความหมายอย่างเดียวกับคุกทางวัตถุทางร่างกายที่มีอยู่ทั่วๆไปที่เขาติดกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นคุกทางวิญญาณประหลาดที่มองไม่เห็นตัวแล้วประหลาดยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ามันสมัครจะติดคุกบางทีมันก็ยินดีที่จะติดอยู่ในคุกมันประหลาดอย่างนี้ This is a mental or spiritual prison which we're talking about, but it is pretty much, or it works just like the physical prison that people are being incarcerated in all over the place. But this one we're speaking of here is a purely spiritual prison. It's a bit strange or extraordinary in that we can't see it with our eyes. And it's even more extraordinary
that people actually volunteer to stay in this prison. People are actually delighted to go and get caught in prison. This is a very queer aspect about this spiritual prison. ท่านต้องนึกถึงคำว่าความรอดหลุดพ้นของทุกศาสนาจะมีความมุ่งหมายในสุดท้ายเป็นความรอดแล้วจะใช้คำอะไรตามภาษาอะไรแต่มันมีความหมายว่าความรอดทุกศาสนาสอนความรอดเราคิดดูว่ารอดจากอะไรมันก็รอดจากคุกทางวิญญาณนั่นเอง We might think about the word salvation. All the religions teach about salvation or emancipation or whatever. In English we could translate it in different ways, whether emancipation, liberation, deliverance, or salvation. But what's important is to correctly understand from what are we saved, from what are we emancipated? And the answer is the spiritual prison. ที่ท่านทั้งหลายทุกคนต้องการอยู่ทั่วไปแม้เดี๋ยวนี้คือสิ่งที่เรียกกันว่าเสรีภาพฟรีดัมหรืออะไรก็ตามเลยนั่นมันก็คือหลุดจากคุกทางฝ่ายร่างกายทางวัตถุก็ได้คุกทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณก็ได้มีความหมายอย่างเดียวกันเราต้องการเสรีภาพ Just like this thing that all of you desire, that all of you are looking for, this thing called freedom or liberty. It's essentially the same thing whether we speak about physical freedom, mental freedom, or spiritual freedom. คนไม่มีปัญญาเขาก็มองเห็นน่ากลัวแต่เรื่องคุก ธรรมดาคุกทางกายทางวัตถุ แต่ถ้ามีปัญญามองเห็นลึกซึ้งก็จะเห็นว่าคุกทางจิตหรือทางวิญญาณมันน่ากลัวกว่าเป็นไหนๆ Those who are not very wise are terribly afraid of the physical material prison. But those who look more closely and carefully in order to see things more profoundly will see which kind of prison is the most terrifying and most dangerous. ดูกันเดี๋ยวนี้ก็เห็นได้ว่าไม่ได้มีใครติดคุกตามธรรมดาสามัญกันกี่คนแต่ว่าทุกคนทั้งโลกทุกคนมันติดคุกในทางวิญญาณอย่างท่านทั้งหลายมานั่งอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ติดคุกตามธรรมดาแต่ว่าติดคุกทางวิญญาณ ที่เป็นเหตุให้ต้องมาศึกษาธรรมะหรือปฏิบัติสมาธินี่ก็เพราะความบีบคั้นของความติดคุกในทางวิญญาณนั่นแหละท่านจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกไม่สำคัญแต่มันก็บีบบังคับให้ดิ้นรนแสวงหาเสรีภาพทางวิญญาณแต่ท่านอาจจะไม่รู้จักรู้สึกมันด้วยซ้ำไปทั้งที่ไม่รู้สึกไม่รู้จักมันก็บีบบังคับให้หาเสรีภาพในทางวิญญาณจึงได้พากันมาที่นี่หรือที่อื่นอย่างนี้ Really, this physical prison, hardly anybody is caught in it. If we look around, there aren't that many people that are locked up in ordinary jail. But as for spiritual prison, we're all caught in it. Every one of us
is trapped. Even as we sit here, we are incarcerated in the spiritual prison. Although we may not know it, we may not realize it, we may not even be aware of it for ourselves, this is the situation. And this spiritual imprisonment is what forces us, which pressures us to look for a way out. This is what drives us to be interested in Dhamma, to come to study Dhamma, to practice meditation, in order to find the spiritual freedom. Most people aren't aware of the spiritual imprisonment, but nonetheless it's driving all of us. It's pressing us, whether we realize it or not, to find a way out, to find spiritual freedom. แม้ว่าสิ่งที่ทำให้ติดคุกมีเพียงสิ่งเดียวคืออุปาทานเพียงสิ่งเดียวแต่คุกก็อยู่ในรูปแบบที่ต่างกันมากมายหลายอย่างหรือหลายสิบแบบถ้าเราจะศึกษาดูทุกๆแบบก็จะช่วยให้เรารู้จักสิ่งนี้ดีขึ้นและจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานดีขึ้นและจะรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตัณหาหรือกิเลสที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตามหลักแห่งพุทธศาสนาได้ดีขึ้นจะรู้เรื่องความทุกข์ดีขึ้นถ้าเรารู้จักเรื่องทุกข์กันอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง This thing that imprisons us, this upadana, attachment or clinging, is just one thing. But this attachment, this upadana, can take many forms. There can be many kinds of prison. And so if we take the time to look into these different forms of prison, then we will understand upadana better. And we will understand the kilesa, the defilements of mind which cause dukkha better also. And we will understand dukkha itself better too. And so we will study, we'll come to understand these things more clearly by looking into this thing called prison. อยากจะขอแนะว่าใช้คำว่าอุปาทานะนี่จะดีกว่าคำว่า attachment ยังไม่เข้าใจในเวลานี้ก็พยายามใช้คำนี้ให้ชินปากชินใจชินความรู้สึกไว้แต่ว่าอุปาทานะคืออุปาทานในภาษาไทยเราจะต้องรู้ว่าหัวใจของพุทธศาสนานั่นก็คือที่จะขจัดอุปาทานออกไปหัวใจของพุทธศาสนาคือสิ่งที่จะขจัดอุปาทานออกไปหรือว่าตัดให้ขาดออกไปแล้วมันจะไม่มีคุกแล้วมันก็จะไม่มีทุกข์ From now on, let's just use the word upadana, or in Thai upatan. It's better to use the word upadana instead of the English word attachment, because this English word is constantly being misunderstood. So let's be careful and just stay with the word upatan or upatana. It will be easier for us. Because this thing, upatan, is the heart of Buddhism. All of Buddhism aims to get rid of upatan, or to cut off upatan,
so that there is no more prison and no more dukkha. ท่านต้องเอาความหมายของคำว่า attachment ด้วย clinging ด้วย grasping ด้วยมารวมกันเข้าจึงจะได้ความหมายของคำว่าอุปาทานอันเราใช้คำว่าอุปาทานดีกว่ามันได้ความหมายกว้างกว่าและจะได้มองเห็นกว้างไกลออกไป You should take the words, the English words attachment and grasping and clinging and thinking, and all of these together can have the meaning of upatan or upadana. The word upadana is much broader and includes all those English words. มันเป็นคำเดียวที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาทั้งหมดว่าตัดอุปาทานออกไปแต่นั้นแหละและความทุกข์ก็จะหมดขอให้ท่านเข้าใจว่าเป็นหัวใจพุทธศาสนาที่รวมอยู่ในทุกๆนิกายเทรวาทก็ดีมหายานก็ดีเซนบุดดิซึมก็ดีทิเบตันบุดดิซึมอะไรก็ดีมันต่างกันแต่ชื่อเท่านั้นหรือพิธีการภายนอกแต่ภายในเหมือนกันสิคือตัดอุปาทาน Just one simple word, upatan, but it's the most important thing. It's the heart of Buddhism to uproot or to cut off this upadana. This is the heart of all Buddhism, no matter what sect or school. Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Zen Buddhism, Tibetan Buddhism, whatever kind of Buddhism it is, they're different only in name or in the ceremonies or the external practices. But inside, it's all the same thing, cutting off upatan. ท่านอย่าเสียใจอย่าร้อนใจอย่าคิดให้มันลำบากว่าท่านไม่ได้ศึกษาทั้งเถรวาททั้งมหายานหรือไม่ได้ศึกษาเซนไม่ได้ศึกษาที่ทิเบตที่ลังกาที่พม่าที่ไหนมันป่วยการหัวใจมันมีอันเดียวคือตัดอุปาทานที่ว่าพุทธศาสนาเถรวาทมหายานเซนทิเบตจีนนั้นจะต่างกันบ้างก็เปลือกหรือผิวนอกเป็นเนื้องอกมันพิธีรีตองใช่มากแต่ถ้าหัวใจแท้ๆแล้วมันเหมือนกันหมดคือตัดอุปาทานดังนั้นอย่าเสียใจหรืออย่าคิดว่ามันไม่พอที่ว่าไม่ได้ไปศึกษาให้ทั่วทุกแห่งศึกษาเรื่องตัดอุปาทานเรื่องเดียวมันพอ Please don't be sad or disappointed or anxious that you haven't been able to study all the schools of Buddhism. We hope you're not disappointed that you haven't been able to go to study Buddhism in Sri Lanka, in Burma, in Tibet, in China, and everywhere. Please don't be sad about this, because if you just come, because to look at it that way is to understand only the surface or the skin, the outer covering of what seems to be different kinds of Buddhism. But the heart of the matter, the heart of all Buddhism, is the same everywhere. The uprooting, the cutting off of attachment. So just come and study this one thing. Just see this one thing. And then we will know all of Buddhism. We'll know all the different kinds of Buddhism. We'll know the heart of Buddhism. And so it won't be necessary to spend our time with
superficial matters. ถ้าท่านอยากจะรู้มหายานจริงเป็นนักปราชญ์ท่านก็ต้องเรียนสันสกฤตต้องเรียนสันสกฤตเรียนเกือบตายแต่ยังไม่ค่อยจะรู้ถ้าจะรู้เซนดีต้องไปเรียนภาษาจีนเรียนเกือบตายก็จะไม่รู้ภาษาจีนจะรู้วัชรยานของทิเบตก็ต้องไปเรียนภาษาทิเบตอย่างนี้เรียนแต่ภาษาเนี่ยเกือบตายแล้วก็ยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปถึงหัวใจของพระพุทธศาสนามันอยู่ที่ผิวเปลือกนอกที่เขาเอาไปทำให้มันเป็น New Development ทั้งนั้นนะให้รู้หัวใจของทั้งหมดแล้วก็เรียนสิ่งเดียวคือตัดอุปาทานแล้วก็ท่านจะรู้หัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งที่จะเรียกว่ามหายานเถรวาทอย่างจีนอย่างเซนอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีอย่างที่ไหนก็ตามมันอยู่ที่สิ่งเดียวคือว่าตัดอุปาทาน If you want to, for example, learn about Mahayana Buddhism, then you'll have to go and learn Sanskrit. And you'll spend almost your entire life trying to learn Sanskrit, and you still won't really know anything. Or if you want to learn about Zen, then you have to go and learn Chinese, and spend your whole life learning Chinese, and then in the end you still won't know very much. Or if you want to learn about Vajrayana, then you have to learn Tibetan. And after you've spent your whole life learning Tibetan, you haven't really learned anything. This is just studying languages, studying the outer forms. If you really want to study these Buddhism, then it's not a matter of language, but studying just this one thing, upadana, and the cutting off of upadana. And then we don't have to worry about all these different forms of Buddhism, where they've been improved or adjusted, these new developments of Mahayana and Zen and Vajrayana. We can learn all of it, by whatever name it goes, by learning this one thing, upadana. แม้ในฝ่ายเทรวาทเดียวอย่างเดียวนี่มันก็ยังมีหลายแบบทำสมาธิก็มีหลายแบบยุบหนอพองหนอก็มีแบบสัมมาอรหังก็มีแบบพองแบบพุทโธพุทโธอะไรก็มีหลายแบบด้วยกันแต่ว่าหัวใจของมันถ้าถูกต้องแล้วมันอยู่ที่ต้องตัดอุปาทานถ้ายังไม่ถึงกับการตัดอุปาทานยังไม่ถึงตัวแท้ไม่ถึงตัวจริงจะยังไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยซ้ำไปขอให้สนใจเรื่องการตัดอุปาทานหรือจะพูดโดยอุปมาว่าการทำลายคุกดังนั้นเราจึงมาพูดกันเรื่องคุกดีกว่า Even in what they call Theravada Buddhism, there are many different forms and there are many different kinds of meditation. There's the kind of meditation from Burma where they watch the rising and falling of the abdomen. There are people who use the phrase Samma Arahang, Samma Arahang, or others who use the mantra Puto, Puto, and all kinds of other different things. But if it's correct meditation, the heart of it is always in exactly the same place, the cutting off of upadana. So let's not waste our time on the superficial matters. Let's talk about the prison, the jail, this upadana that is trapping us all. เมื่อจะกล่าวถูกต้องเราไม่อาจจะเรียนจากพระคัมภีร์หรือจากแบบจากคำสอน
เหล่านั้นให้สำเร็จประโยชน์จะให้สำเร็จประโยชน์ที่จริงที่แท้จริงมันต้องเรียนที่ตัวสิ่งนั้นคือตัวคุกหรือตัวความทุกข์หรือตัวคุกต้องมาหาให้พบคุกหาคุกให้พบกันดีกว่าซึ่งจะมาเล่าให้ฟัง Really, to study this matter from the scriptures or from the different forms of Buddhism could never be truly successful. To really understand this thing successfully, we have to study it in itself. We have to study the actual upadana, the actual prison, the actual dukkha in itself. So please look for and discover the actual thing, this prison, this dukkha, and that's where we'll study. พอมาถึงตอนนี้มันก็เกิดมีคำพูดขึ้นมาสองคำว่าคุณจะเรียนจากข้างนอกหรือจะเรียนจากข้างในมันต่างกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าต้องเรียนจากข้างในเรื่องทั้งหมดที่ต้องเรียนนั้นตถาคตบัญญัติไว้ในร่างกายที่ยังมีชีวิตเป็นยังไม่ตายนะในนั้นนะมีให้เรียนและเรียนในนั้นเรียนจากข้างในนั้นก็คือจะเรียนจากในตัวเองที่ยังเป็นไอ้เรียนข้างนอกเรียนจากหนังสือหนังสือหรือวิธีที่ดีตองอะไรต่างๆยังไม่สำเร็จประโยชน์เขาให้เรียนจากข้างในนี่จังว่าใช้คำว่าเรียนจากข้างในขอให้จำไว้ให้แม่นยำSo this brings us to a distinction between two things. The first is external learning, and the second is inner learning. The external learning is from books, ceremonies, outer practices, and things like that. The Buddha taught that the whole teaching that he has proclaimed has been taught in regard to this body, which is inclusive of feelings and perceptions. That means a living body, a body in which there is the living mind. And this is where we can study Buddhism. We can't really study it in the external books and ceremonies and practices. It can only be studied within. So let's study it there or here. การทำสมาธิวิปัสสนาอย่างที่เรากำลังฝึกอยู่นี่แหละคือการเรียนจากข้างใน มันต้องการความอดทนมากหน่อยแต่มันก็ไม่มากเกินไป ที่จริงถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วไปฝึกไอ้บางอย่างที่เขาฝึกกันเช่นกีฬาอย่างชั้นสูงหรือกายกรรมอะโครแบทอะไรอย่างยิ่งอย่างชั้นสูงนั้น มันยังจะยากกว่าฝึกสมาธิวิปัสสนาแต่เขาก็มีความอดทนพยายามพอเขาก็ฝึกได้ถ้าเขามีความอดทนพอสมควรเท่านั้นเราก็จะฝึกได้ด้วยการทำสมาธิวิปัสสนาบางคนทนไม่ได้หนีไปเสียก่อน ถ้าทนไปต่อไปอีกสักหน่อยมันก็ต้องได้นี่ขอให้พยายามศึกษาจากภายในและด้วยความอดทนพอสมควร This system of mental development called anapanasati, mindfulness with breathing, which we have been practicing here, this is the kind of inner study, inner learning which we are talking about. But to do this inner study takes a fairly good amount of patience and endurance, but not too much patient endurance. It just takes enough
patience and endurance. But really, it's not that big of a deal. There are some things like some sports, gymnastics, acrobatics, and things where it takes a tremendous amount of endurance, where people have to practice for years and go through great difficulties. And still people are willing to do that. To practice mindfulness with breathing correctly actually takes less endurance, less patience than that. But still some people don't even have that amount of patience, and so they've already left, they've already run away. But if we have enough endurance to get this far and to practice further, then we will receive the proper benefits. So please apply yourself with patience and endurance to this inner study. การอธิบายด้วยอุปมาด้วยมิตาฟอร์ซิมเบลีนี่ มันช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นดังนั้นจึงเอามาใช้และวันนี้ก็กำลังจะพูดกับท่านทั้งหลายในเรื่องคุก To speak using metaphors makes it easier for us to understand the matter we're discussing. And so today, as we speak with you, we'd like to talk some more about this prison that we have mentioned. คุกอันแรกที่จะต้องมองให้เห็นก็คือตัวชีวิตนั่นเองตัวชีวิตนั่นเองเป็นคุกอยู่ในตัวมันเอง The first prison we'd like to talk about is life itself. Life itself is the first prison we'd like to mention. ถ้าท่านมองเห็นชีวิตเป็นคุกเป็นตัวคุกแล้วก็เรียกว่ารู้ความจริงของธรรมชาติมากทีเดียว แต่คนโดยมากจะเห็นว่าชีวิตเป็นของสนุกแล้วก็สมัครที่อยู่ในความสนุกของชีวิตแล้วก็หลงไหลอยู่ในชีวิตหลงไหลอยู่ในชีวิตข้อที่หลงไหลอยู่ในชีวิตนั่นแหละมันจึงเป็นคุกขึ้นมา If you look at life and see it the way it really is, if you see nature as it is, then you'll see what a prison it can be. But very few people look at things carefully. Most people just look at life as an opportunity to have fun. And so they volunteer for this. And this volunteering, this willingness to get into it leads to infatuation, to indulging in the fun of life. And through this infatuation is the prison. ถ้ามองเห็นชีวิตว่าเป็นคุกก็จะต้องมองเห็นสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานในชีวิตนั่นเองถ้ายังไม่มองเห็นอุปาทานในชีวิตก็ไม่อาจจะเห็นชีวิตเป็นคุกแล้วก็จะพอใจจะคิดว่าชีวิตนี้เป็นสวรรค์ไปก็ได้เพราะว่ามันมีสิ่งที่ทำให้พอใจให้หลงไหลมันมากเหมือนกันแต่ในสิ่งใดมีความน่าพอใจน่าหลงไหลมันก็มีอุปาทานในสิ่งนั้นเพราะในสิ่งนั้นก็กลายเป็นคุกขึ้นมาสิ่งที่เรามีความรักมากเท่าไรมันก็กลายเป็นคุกมากเท่านั้นเพราะมันมีอุปาทานมากนี่อุปาทานในแง่บวกถ้าเราเกลียดหรือไม่ชอบมันก็มีอุปาทานในแง่ลบมันก็เป็นคุกเหมือนกันทั้งความหลงใน positive ก็ดีใน negative ก็ดีเป็นคุกทั้งนั้นแหละ
if we see the prison of life, this means that we have seen the attachment, the upadana in life. If we haven't really seen the upadana in life, then we won't see that life is a prison. Most people rather see it as heaven. If we don't see this upadana in life, then we tend to see it as heaven, because there are all kinds of wonderful, pleasant, agreeable, attractive things in life. And when we see these, we take, oh, it's heaven. But because of all these attractive, wonderful things, there tends to be upadana in these things. And the more attractive and wonderful they are, the stronger the upadana, and the more we are trapped, the more we are imprisoned by these things. These lovely, satisfying, attractive things lead to a positive kind of upadana, and that kind of dukkha. On the other hand, the things that we hate, which we don't like, that leads to a negative kind of upadana. But whether it is positive upadana or negative upadana, it's a prison both ways. And that prison turns life into dukkha. พร้อมกันนั้นก็จะมองเห็นได้เพราะมีอุปาทานในชีวิต ชีวิตก็เป็นคุกขึ้นมา ถ้าไม่มีอุปาทานในชีวิต ชีวิตก็ไม่เป็นคุก เดี๋ยวนี้ก็ท่านก็ดูตัวเองว่ามีอุปาทานในชีวิตหรือไม่ ก็คือดูว่ามีคุกอยู่ในชีวิตหรือในตัวชีวิตของท่านหรือไม่ ท่านจะต้องมองเห็นชัดลงไปให้ชัดทีเดียวว่ามันเป็นคุกหรือไม่สำหรับท่าน ท่านมีคุกหรือไม่ท่านกำลังอยู่ในคุกหรือไม่ จะมาศึกษาปฏิบัติสมาธิทำไม โดยเนื้อแท้จริงก็เพื่อจะทำลายคุก แต่จะศึกษาสำเร็จทำลายได้หรือไม่มันอีกปัญหาหนึ่ง แต่ความมุ่งหมายแท้จริงก็เพื่อจะทำลายคุกแห่งชีวิต Together with this, one will see that when there is upadana in life, then life becomes a prison. However, when there is no upadana, then life is not a prison at all. So then one should look at one's own life. Is there upadana or not? Is my life a prison or not? Am I living in prison, in upadana, or not? Each of us should look very carefully into our own hearts and ask these questions and look for the answer. Otherwise, why are we coming to meditate? Why are we coming here to do this? The correct, the true goal and purpose of mental development is to destroy the prison. And so we need, if we're going to be practicing correctly, we need to see this prison and whether we're in it or not. ลองคิดดู ถ้าเราไม่รู้จักอุปาทาน แล้วก็ติดคุกทั้งที่เราไม่รู้จักคุก เราติดคุกโดยที่ไม่รู้จักคุก แล้วยิ่งกว่านั้นเราก็หลงไหลพอใจในคุก อย่างที่เราหลงไหลพอใจในชีวิตหลงไหลพอใจในชีวิต เราจึงติดคุกแห่งชีวิต เราจะทำอย่างไร ชีวิตจึงจะไม่เป็นคุกนั่นคือคำถามที่จะต้องตอบให้ถูกต้องที่สุด Most of us
are not even aware of what's happening. Most of us don't even know that we are trapped in a prison. But once we begin to wake up and realize the prison we've made for ourselves, then we need to ask, what are we going to do about it? How are we going to get out of this prison? So the question, how are we going to be free of the prison we make of life? This is a question that we must answer very carefully and correctly. ทำอย่างไรชีวิตจึงจะไม่เป็นคุก ก็หมายความว่าตามธรรมดาชีวิตก็ไม่ได้เป็นคุกหรือเป็นอะไรแต่เราไปทำให้มันเป็นคุกเพราะมีอุปาทานเพราะมีอวิชชาคือความโง่ความไม่รู้ของเราเอง จึงไปมีอุปาทานในชีวิตชีวิตก็เป็นคุกให้เป็นคุกให้ภาษาไทยมีคำหยาบและด่าด้วยว่าสมน้ำหน้ามัน ชีวิตไม่ได้เป็นคุกเป็นอะไรแต่มันโง่ไปเองไปมีอุปาทานโดยอวิชชามันก็มีคุกขึ้นมาก็เรียกว่าสมน้ำหน้ามัน When we say, what are we to do so that life is not a prison? When we ask this question, it means that, or it implies that ordinarily or naturally, life is no prison. But because of our own ignorance, our own stupidity, we go and turn life into a prison. Because when there is ignorance in life, then it causes upadana, and this upadana makes life, this upadana in life makes life a prison. In Thai, there's a phrase, som nam na, which means something like, it serves you right, it serves you right. It serves life right, that when life is ignorant, it makes upadana and turns itself into a prison. It serves it right because of its own ignorance. ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการทำอานาปานสติภาวนาท่านจะรู้จักชีวิตดีรู้จักอุปาทานดีแล้วก็จะไม่มีอุปาทานในสิ่งที่เรียกว่าชีวิตแล้วคุกก็ไม่เกิดหรือคุกที่เกิดอยู่มันก็ละลายไปสูญหายไปนี่เป็นสิ่งที่มีความหมายมีค่ามากที่สุดแต่ใครจะได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งขอให้เข้าใจไว้อย่างนี้เถิดจะเกิดความตั้งใจความพยายามในการที่จะทำลายคุกเสียให้ได้ If one practices anapanasati correctly and earnestly, then one will come to understand upadana and life and the prison that we make of life. And then one will understand how to get rid of upadana in order to not turn life into a prison, or so that any prisons that we have built will dissolve and disappear. This is what mindfulness with breathing is about, in order to free ourselves of that prison. So we hope that you can understand this in order that you will apply yourself with energy, with endurance into the practice of mindfulness with breathing. มองดูไปทางหนึ่งก็คือการที่ชีวิตต้องเป็นไปตามกฎ
ของธรรมชาติ หรือว่าเราเนี่ยต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเราต้องปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างตามกฎของธรรมชาติ เราจะต้อง กินอาหารจะต้องออกกำลังกายจะต้องพักผ่อนจะต้องทำงานหาเลี้ยงชีวิตจะต้องทำทุกอย่างที่รู้จักกันดีไม่ทำไม่ได้มันบังคับให้ต้องทำนี่ต้องทำตามกฎของธรรมชาติไม่ทำไม่ได้นี่ก็เรียกว่าคุกด้วยเหมือนกันคือคุกของการที่ต้องทำตามกฎของธรรมชาติเราจะแหกคุกนี้ได้อย่างไรOur lives, or we can say ourselves, must proceed, must continue, must go on according to the law of nature. There's no way that we can get around this. Everything we do is subject to the law of nature. The fact that we must search for food, bathe, find clothing, build shelter, sleep, and all the other things. There's no way we can get around these things. We're forced to do them by the law of nature. This is a prison. The fact that we have to follow the law of nature is a kind of prison. How are we going to break out of this particular prison? ทำไมเราจึงติดคุกของการที่ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติมันก็มาจากการที่เรามีอุปาทานในตัวเราหรือในชีวิตของเรามีอุปาทานในตัวเราเป็นตัวเราขึ้นมามันก็เป็นห่วงมันก็ต้องวิตกกังวลมันก็หวาดกลัวมันก็เกิดเป็นคุกขึ้นมาถ้าเราไม่มีอุปาทานในตัวเราสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เป็นเหมือนกับคุกเราจะหากินจะหาเลี้ยงชีวิตจะบริหารร่างกายไปได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ถ้าเราไม่มีอุปาทานในชีวิตนี่มันละเอียดมันเป็นความลับมันเป็นความละเอียดของสัจจะหรือความจริงเราจะทำอย่างไรจึงจะไม่มีความทุกข์จากการที่ต้องเราปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติทุกอย่างทุกประการในชีวิตนี้ This living subject to the law of nature becomes a prison because of upadana. When we look at this in terms of I and mind, when we view it in terms of self, then all these things, searching for food, shelter, taking care of the body, all these things become a source of worry, anxiety, and fear. It's this worry, anxiety, and fear which comes from upadana. This is what makes these things a prison. So if there's no upadana, then there will be no fear, no worry, and no anxiety about searching for food and taking care of the body and all the other things that the law of nature forces us to do. And so that law will not be a prison for us. This is a very subtle truth, a subtle natural truth, that it is upadana regarding this matter which makes it into a prison. By dropping the upadana, then there is no prison. And we just do what needs to be done
according to the law of nature, without it being any prison. คุกที่เราจะต้องดูต่อไปอีกก็คือว่าความอยู่ใต้อำนาจของสัญชาตญาณคือ instinct เราอยู่ใต้อำนาจของสัญชาตญาณสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าชนิดคนหรือสัตว์หรือต้นไม้มันมีสัญชาตญาณมันก็บังคับไปตามเรื่องของสัญชาตญาณโดยเฉพาะสัญชาตญาณทางเพศทางการสืบพันธุ์ทางเพศนั่นแหละมันบังคับเท่าไรเราลำบากยุ่งยากเท่าไรความรู้สึกทางเพศทางการสืบพันธุ์มันบีบคั้นเท่าไรมันรบกวนเท่าไรแล้วเราก็หลีกไม่ได้บางทีเราก็สมัครใจเด็กๆของเราพอโตขึ้นมาถึงขนาดที่มีสัญชาตญาณทางเพศเบิกบานเต็มที่เขาก็ติดคุกของสัญชาตญาณทางเพศ The next prison we would like to talk about are the things called the instincts. All life is subject or under the power of the instincts, and this becomes a prison. All lives, especially human life, is subject to the instincts of fleeing from danger, finding food, and so forth. And these instincts become a prison. Most especially of all, the sexual instinct. This has great power over us, makes us run around doing all kinds of things, makes us terribly tired to go through all kinds of difficulties because of the power of this instinct. We do all kinds of things. It disturbs us. It's constantly pushing us and making us do things because of its great power. A child is not under the power of this instinct, but as the child grows and reaches a certain age, then all of a sudden the sexual instinct ripens completely, and then the child is imprisoned, is born into the prison of this sexual instinct. What great hassle and difficulty it all becomes. แม้ที่สุดแต่สัญชาตญาณแห่งการอยากอวดบางคนอาจจะไม่รู้สึกว่าเป็นสัญชาตญาณที่จริงมันเป็นสัญชาตญาณที่ต้องการจะอวดแม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันก็มีอาการที่มันอยากจะอวดว่าสวยว่างามว่าเก่ง แม้แต่สัญชาตญาณบ้าๆบอๆมันอยากจะอวดอย่างนี้มันก็เป็นคุกถ้าไม่เป็นคุกมันก็ไม่ได้บีบคั้นอะไรเดี๋ยวนี้มันบีบคั้น ให้มีเครื่องแต่งตัวสวยๆให้มีรองเท้าสวยๆและมีมากๆเสียด้วยทำไมต้องมีเสื้อสวยๆหลายตัวมีรองเท้าสวยๆหลายคู่ทำไมจะต้องมีก็ภายโดยมากจะต้องระบุไปยังผู้หญิง มีสัญชาตญาณแห่งการที่จะอวดเนี่ยมันก็เป็นคุกชนิดหนึ่งเพราะว่าเขาทนอยู่ไม่ได้เขาต้องทำตามสัญชาตญาณแห่งการอยากอวดนี่น่าหัวเราะที่สุดแต่มันก็เป็นคุกอย่างยิ่งเงินไม่เคยพอใช้ก็เพราะคุกอันนี้ฮะให้นึกให้ดีว่าสัญชาตญาณเนี่ยตัวอย่างที่ยกมานี่มันก็เป็นคุก Even the instinct of showing off can have tremendous power on us. Many people wouldn't think of this as an instinct, but all animals have it. Even this instinct of the need to show off, to brag, to display oneself, to claim, to show off that one is beautiful or handsome or talented or whatever. All the fancy clothes, these beautiful shirts and trousers and shoes that we buy and fill our closets with,
Or we sit in certain ways or comb our hair in certain ways and worry about our beards and our earrings and all these crazy things because of the instinct to show off. And because this instinct is so strong, it's always squeezing us, pushing us, forcing us to do all these things. And we can't endure it, we can't bear it, so we're forced to follow this instinct, spending all kinds of money on all kinds of things. Women especially have put all kinds of effort into the instinct of showing off. And even this instinct, the funniest, the most amusing instinct of all, people they spend all their money trying to satisfy this instinct, following this instinct. But even so, this craziest, silliest instinct of all is still a prison. คิดดูทำบัญชีคิดดูปรากฏว่า ค่าใช้จ่ายในการแต่งตัวให้สวยอยู่ตลอดเวลาของคนบางคนมากกว่าค่าอาหารถ้ายังจะต้องแต่งบ้านเรือนสถานที่นี้ให้สวยอีกก็ยิ่งมากออกไปอีกรวมกันแล้วมันมากกว่าค่าอาหารซึ่งจำเป็นแก่ชีวิตเราจะใช้จ่ายไปในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นแก่ชีวิตมากกว่าสิ่งที่จำเป็นแก่ชีวิตนี่ก็เป็นการติดคุกของสัญชาตญาณด้วยเหมือนกัน Think about it. If we made an account, there are of people of our expenses. There are many people who spend more money on decorating and ornamenting themselves, painting themselves up, buying fancy clothes to make themselves beautiful. They spend even more money on this than on food, which is something necessary for life. And decorating and prettying up our houses, which is not a necessary thing, but how much money do we put into these things? There are many people who put far more money into this decoration and ornamentation in order to show off than they put into the necessities of life, like food. And this is how this instinct is a prison, forcing us to do such a foolish thing. ทีนี้ก็มาถึง คุกที่หน้าหัวที่สุดหรือใกล้ตัวที่สุดก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรืออายตนะทั้ง6มันเป็นคุกเนี่ยคอยดูให้ดีคอยฟังให้ดีว่ามันเป็นคุกอย่างไรตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้ง6ของเรานี่กลายเป็นคุก And now we come to the most amusing prison that we've come to so far, or the prison that's the closest to us, the closest to home. This is the prison of the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. You'll have to listen carefully in order to understand how the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind become a prison. เราเรียกเป็นบาลีว่าอายตนะ รากศัพท์ของคำก็คือว่าเครื่องมือสำหรับการติดต่อกับโลกภายนอก สถานที่หรือเครื่องมือหรืออะไรก็ตามที่สำหรับติดต่อกับโลกภายนอกเราเรียกว่าอายตนะถ้าสมัครเรียกเป็นบาลีก็เรียกว่าอายตนะนี่เป็นภาษาอังกฤษก็ยังไม่ทราบว่าเรียกอะไรท่านสันติโรคงจะหาคำให้ว่าอายตนะทั้ง6เป็นคุก In Pali we call these things, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, we call them the ayatana. The ayatana, this word literally means tools or mechanisms for communicating with the external world. Mechanisms, means for
for contacting, for associating with the external world. In Sanskrit, it's the same, ayatana. In English, it's not so easy. Maybe we'll try the word media, the sense media, as the means for communication with the external world, or in Pali, the ayatana. เรามีอุปาทานในชีวิตในตัวเราซึ่งมีอายตนะเป็นเครื่องมือสำหรับรู้สึกสำหรับติดต่อหรือสำหรับเสวยอารมณ์รับอารมณ์เมื่อเรามีอุปาทานในอายตนะเราก็รับใช้อายตนะเป็นธาตุอายตนะรับใช้ตาทำให้ตาพอใจรับใช้หูทำให้หูพอใจรับใช้จมูกทำให้จมูกพอใจรับใช้ลิ้นทำให้ลิ้นพอใจรับใช้ผิวหนังผิวกายทั่วไปให้มันได้สบายรับใช้จิตใจกล่อมจิตใจแปลว่า entertainment ทุกชนิดแหละมันเพื่ออายตนะทั้งหกนี้ซึ่งเรายอมแพ้ยอมรับใช้แล้วมันก็บีบบังคับเราให้หลีกไปไม่ได้นี่เรียกว่าติดคุกของอายตนะ When there is upadana in life, and life which has these 6 media for experiencing, for being aware, for tasting, for drinking life. Life is experienced, is tasted through these 6 media. And so when there is upadana in these 6 media, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, then we become servants. We turn our life into a servant of the media, the ayatana. And so we serve the eyes to make the eyes happy and delighted. We serve the ears. We become the servants of the nose and the tongue in order to delight these sense media. We become a servant of the skin, the body sense, and a servant of the mental sense. And in this way, all our behavior is turned into service in order to delight and please these 6 ayatana, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And then in this way, it becomes a prison. This service, this being a servant of, a slave to these ayatana, these sense media, becomes a prison. ลองคิดดูว่าใครบ้างท่านทั้งหลายใครบ้างที่ไม่ได้รับใช้อายตนะทั้ง6นี้แล้วก็ยังรับใช้ด้วยความสมัครใจอดกลั้นอดทนที่สุดที่จะรับใช้หาความสบายให้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างผูกพันที่สุดเราจึงถือว่าเราเป็นทาสคือว่าคนที่ไม่มีปัญญาจะต้องเป็นทาสอายตนะคือติดคุกของอายตนะถ้าทำอานาปานสติสำเร็จมันก็จะหลุดจากคุกถ้าทำอานาปานสติไม่สำเร็จก็ติดคุกอายตนะต่อไปก็แล้วกัน All the kinds of entertainment we seek is just to serve the 6 ayatana. Are there any of you out there who are not servants, are not slaves to the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind? Is there any life out there that is not a slave to these things, that have not been imprisoned by them?
because we spend so much of our energy and time in service of these media, trying to make the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind happy, to make them comfortable, to entertain and amuse these senses. This is why we say that we are slaves to them. Are there any of you who are not such slaves? The foolish person, the wise person, is not a slave to the ayatana, whereas the person who is not awoken is still enslaved and most willingly is a slave to these sense media. Through the correct practice of mindfulness with breathing, we will be released from the prison. But if we don't practice anapanasati correctly and completely, then we will remain slaves to the ayatana forever. ทีนี้คุกต่อไปก็อยากจะระบุไปยังความหลงในสิ่งที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าไสยศาสตร์ superstitious formality ทั้งหลายเราเรียกว่าไสยศาสตร์ยิ่งไม่รู้ไม่ยิ่งมีอวิชชายิ่งไม่รู้มากก็ยิ่งติดคุกไสยศาสตร์นี่มากเดี๋ยวนี้การศึกษามันดีขึ้นวิทยาศาสตร์มันดีขึ้นทำให้รู้จักความจริงของธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายดีขึ้นแต่ก็ยังมีเหลืออยู่ที่ว่าติดคุกทางไสยศาสตร์มันเป็นของเฉพาะคนบางคนก็ติดมากบางคนก็ติดน้อยติดต่างแตกต่างกันคนละอย่างแต่ก็พูดได้ว่ายังมีคนติดคุกของไสยศาสตร์ The next prison we would like to talk about is the one that goes under the name in Thai, Sayasat, which we can often translate as superstitious formalities or superstitious beliefs and behaviors. Sat means science or a kind of knowledge. Saya means to sleep. Sayasat or superstition is the science of sleepers or the sleeping science, which is just a kind of pseudoscience. Sayasat nowadays isn't as much of a problem because of developments in science. Science has come to understand nature much more clearly, and so this has helped to lessen superstitions. But still there are superstitions remaining in all of us. In some people there is a lot of sayasat, whereas in others there's not so much sayasat. But whether a lot or a little sayasat, this pseudoscience of sleepers, is a prison. เดี๋ยวนี้ไสยศาสตร์ลดลงไปมากเหมือนกันแต่ยังเหลืออยู่มากตามในโบสถ์ขออภัยที่ต้องพูดอย่างนี้โดยทั่วๆไปก็ลดลงแต่ว่าในโบสถ์ยังเหลืออยู่มากหรือในสถานที่ชนิดเดียวกันนั่นแหละมันจะเหลืออยู่มากที่ไหนมีที่บูชามีอัลตาร์มีที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นจะเป็นที่เหลืออยู่ของสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์แปลว่า science of the sleeper แล้วแต่จะเรียกมันสำหรับคนหลับสำหรับคนมีอวิชชา
ได้รับการสั่งสอนมาแต่เด็กๆเล็กๆโดยไม่ต้องมีปัญญามีเหตุผลถ้าท่านยังเห็นเลข13เป็นเนกาทีฟอยู่แล้วก็นั่นก็คือไสยศาสตร์ยังหลับอยู่แล้วมีอะไรอีกหลายอย่างอย่าต้องออกชื่อดีกว่าสิ่งอย่างนี้ก็เป็นคุกมันก็เป็นคุกคอยมองเห็นว่ามันก็เป็นคุกแม้แต่เลข13มันก็เป็นคุก Although in general this science of sleepers has diminished due to the progress of science, there is still quite a bit of sayasat left. Please accept our apologies. Please forgive us for saying so. And the place where we can find superstition the most is in church or in the temples or these kinds of places where there are altars and where people bow down in worship so-called sacred and holy things. Wherever we find these churches and temples and shrines and things, this is where we find the most sayasat these days. Sayasat is something that we are often taught as children before we have any wisdom, and where people can tell us things without having to make any sense or to prove them at all. Because as children we believe whatever we're told. And so we're taught many, many things as children and then cling to these superstitions. For example, are there any of you who feel that 13 is an unlucky number? That's just one example of sayasat. There are many other examples of superstition, but we better not go into them. People might get offended. If we look, though, at these instances of sayasat, then we'll see that they are a prison. ทีนี้ก็ไปต่อไปว่าสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์สถาบันที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่เล่าลือกันว่าเป็นสถาบันที่สูงที่มีเกียรติที่ว่าใครได้เป็นสมาชิกแล้วก็มีเกียรติอย่างนี้ก็มีอยู่ทั่วไปจึงได้จดทะเบียนเป็นสมาชิกของสังคมนั่นสมาคมนี้สถาบันนั่นสถาบันนี้แล้วคนนั้นก็รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าเราดีกว่าผู้อื่นเราถูกต้องกว่าผู้อื่นที่อื่นโง่แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น โดยไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้สถาบันนั้นสังคมนั้นไม่โบสถ์นั้นก็เถอะมันก็กลายเป็นคุก ขอร้องว่าอย่าได้คิดว่าสวนโมกเป็นสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์สวนโมกก็จะกลายเป็นคุกขึ้นมาขออย่าให้สวนโมกกลายเป็นคุกสำหรับท่านทั้งหลายเลยท่านจงมีความคิดอิสระที่จะวิพากษ์วิจารณ์ที่จะเข้าใจจะรู้จักและถือเอาแต่ประโยชน์ให้ได้นี่อย่าให้ต้องไปติดคุกสถาบันอันมีเกียรติหรือมีชื่อเสียง The next item we'd like to talk about are those institutions or establishments which are well known, famous, celebrated, with that people honor, that sometimes people even consider sacred and holy. There are a number of these places, establishments, institutions, or associations around the world that people become members of. People willingly join up some club or organization or establishment and then cling and grasp to this organization or institution
and they take up an egoistic attitude towards it and think that I'm better, I'm superior because I belong to such and such. I'm a member of such and such club or organization or temple or religion. And then one gets superior ideas. This becomes a prison. As soon as we take this attitude, these things become prisons. So be very careful about these institutions and establishments and churches and temples and what have you. Especially, please don't think that Suan Mok is such a place or thing. Don't get the idea that Suan Mok is some holy sacred place that we must sign up and join without examining and clearly evaluating and critically analyzing what is taking place. People who are joining these clubs and institutions all the time have no critical perspective. They don't look into things carefully. But for Suan Mok, you don't have to join up or cling to the place. It's okay to take a careful look at things, to examine the situation. Please don't turn Suan Mok into a prison. Please don't make this into a trap. ทีนี้ก็มาถึงคุกคืออาจารย์ อาจารย์ที่มีชื่อเสียงก็ก้องไปไกลที่พม่ามีอาจารย์ชื่อนั่นลังกามีอาจารย์ชื่อนี่ที่เบตมีอาจารย์ชื่อโน้นเมืองจีนมีอาจารย์ชื่อนั้นทุกแห่งจะมีแต่ละอาจารย์เป็นชื่อก้องไปเป็นประเทศไปก็มีเป็นภาคเป็นจังหวัดเป็นตำบลไปก็มี เขายึดมั่นในอาจารย์ว่าถูกต้องแต่อาจารย์นั่นคนเดียวไม่ยอมฟังเสียงอาจารย์คนอื่นแล้วก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่คิดนึกใคร่ครวญในคำสอนของอาจารย์เหล่านั้นแต่ละคนเหล่านั้นนั่นเขาติดคุกอาจารย์ทำอาจารย์ให้เป็นคุกแล้วเขาก็ติดคุกของอาจารย์เป็นอุปาทานที่น่าหัวเราะจะเรียกว่าตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็ได้เป็นอุปาทานเหมือนกันแล้วก็สร้างคุกขึ้นมาโดยเอาอาจารย์มาเป็นคุกแม่คุกนี้ก็อย่าต้องไปติดเลย The next prison is called teacher or ajan, teacher, guru or guru. We'll say guru. The next prison is guru. In all over the place, there are all these gurus. There's the guru of Burma and the guru of Sri Lanka and Thailand and Tibet and China. In every country there's the big guru, or in each region there's the big teacher, and in each province and in each district and each area and each village they've got someone who is held to be the big teacher, the guru. And then people cling and clutch at this guru and the guru's teachings. And they hold that only this guru is correct, only this teacher is right, and all the other teachers, all the other gurus are completely wrong. And people get trapped. They cling on to and hang on to their guru and get trapped by him or her. And they have no critical ability. They don't look and see what is actually true. They don't see for themselves. They don't analyze and know for themselves. And so they turn the teacher, the guru, into a prison. Please don't do this. Whether it's a big prison or a small prison, please don't turn any teacher or guru into your prison.
ทีนี้ ก็มาถึงพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ Sacred Scripture ซึ่งก็เห็นว่ามีอยู่ทั่วๆไปในหมู่คนที่มีปัญญาน้อยยิ่งยึดถือมากยิ่งยึดถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของแทนพระเจ้าแทนอะไรไปเลยจนคล้ายๆกับว่าเพียงแต่เอาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มา ก็เป็นอันว่าช่วยได้ทำให้เกิดการศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละระวังให้ดี มันจะกลายเป็นคุกขึ้นมาไม่ทันรู้ยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากก็ยิ่งเป็นคุกมากระวังสิ่งที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ให้ดีขอให้รู้ว่าไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์สูงยิ่งไปกว่ากฎอิทัปปัจจยตานั่นศักดิ์สิทธิ์สูงสุดยิ่งกว่าสิ่งใด และศักดิ์สิทธิ์จริงนอกนั้นศักดิ์สิทธิ์สมมติว่าเอาเองคือศักดิ์สิทธิ์ด้วยอุปาทานความศักดิ์สิทธิ์ด้วยอุปาทานมีในที่ใดความศักดิ์สิทธิ์นั่นก็เป็นคุกอิทัปปัจจยตาเป็นกฎศักดิ์สิทธิ์ในตัวไม่ต้องยึดถือไม่ต้องมีอุปาทานบังคับสิ่งต่างๆนั่นศักดิ์สิทธิ์จริง ขออย่าได้ไปติดคุกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดเป็นคุกขึ้นมา The next prison is that of sacred scriptures. They've got these things called sacred or holy scriptures all around. In any area or among any group where there's not much wisdom, then they really are hanging on to things that they call sacred scriptures, these sacred texts, holy books. And they cling so much to the supposed holiness of the books, they even think it's a representative of God, and then put so much stress on the physical sacred book that then it has influence, it gives rise or it spawns all kinds of other holy things like holy water, holy chants, holy this, holy that, and all kinds of holy things. This is holiness or sacredness that arises out of upadana or upatan. And all these sacred scriptures and things become a prison. Please don't get trapped by these prisons of sacred things. You ought to know that there's the most sacred thing of all is the law of itapajayata, the law of conditionality or causality. This law is sacred without there being any upadana. The other things aren't really sacred. We make them sacred with our upadana. But the law of causality is sacred within itself. There's nothing higher than this. It's really sacred. It's actually sacred without us having to have any upadana towards it. So we ought to know this law of causality, the law of conditionality, and have, if we want something sacred, instead of making up these other kinds of sacred things, which is just a kind of self-hypnosis. Be very careful about this kind of prison. ทีนี้คุกต่อไปอีกจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากมีปัญหามากคุกนี้คือสิ่งที่เรียกกันว่าความดีหรือดี ทุกคนชอบดีแล้วก็สอนกันให้ทำดีแล้วก็บูชาสิ่งที่เรียกว่าดีแต่ถ้ามีอุปาทานเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าดีแล้วดีนั่นแหละจะกลายเป็นคุก
มันจงมีดีความดีนี้โดยไม่ต้องมีอุปาทานไอ้ดีก็จะไม่เป็นคุกถ้ามีอุปาทานก็กลายเป็นคุกอย่างที่เราพูดกันว่ามันบ้าดีมันเมาดีมันหลงดีจนเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาฉะนั้นระวังอย่าให้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าความดีนั่นกลายเป็นคุกแต่เดี๋ยวนี้มันช่วยไม่ได้ทุกคนมันติดคุกของความดีติดคุกของความดีกันอยู่ทุกคนแหละอย่างหลับหูหลับตาทีเดียว And now the next prison is one that is very, very important, one that causes all sorts of problems. This is the prison of goodness, the prison of the good. There are all kinds of things that we take to be good, that we take to be goodness. We're all very interested in good things, in having good things, in getting good things. We give a lot of importance to what is good. But as soon as there is upadana in these good things or in goodness, then that goodness becomes a prison. We go crazy about goodness. We're drunk on goodness. We'll get lost in goodness because of upadana towards the good, towards good things. Now, if there's just goodness without the upadana, then there's no prison. But as soon as there arises upadana, the goodness becomes a trap, becomes a prison for us. So let there just be goodness. Let there just be good things without going crazy and getting drunk and lost in upadana towards these things. And then there won't be a prison of goodness. But all of us are really, really infatuated with goodness. And so all of us have turned the good and good things into our prisons. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนก็ขอร้องให้ท่านคิดนึกให้มากถึงคำสอนของคริสเตียนไบเบิลเล่มแรกเยเนซิสอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วnot to eat the fruit of the tree of knowledge of good and evil อย่าไปกินข้าวถ้ากินข้าวแล้วมันก็จะรู้จัก discriminate goodness and evil แล้วมันก็จะ attach จะยึดมั่นถือมั่นโดยอุปาทานแล้ว good หรือ evil จะกลายเป็นคุกขึ้นมาจะกลายเป็นคุกขึ้นมาคำสอนนี้ลึกซึ้งมากดีมากฉลาดมากที่สุดแต่คนไม่ค่อยจะเข้าใจและไม่ค่อยจะสนใจเลยไม่เป็นคริสเตียนที่ถูกต้องถ้าเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องจะไม่อุปาทานใน good and evil งั้นเราอย่าให้ good หรือ evil ก็ตามกลายเป็นคุกขึ้นมานี่เรียกว่าไม่ติดคุกแห่งความดี Those of you who are Christians, we ask you to think back to the teachings in the first book, the first chapter of Genesis, the part of the Bible that talks about the tree of the knowledge of good and evil, where God told Adam and Eve where God forbid Adam and Eve to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. But Adam and Eve didn't listen. They went and ate that fruit, and that led to their being able to discriminate between goodness and evilness. And from this discrimination there arose upadana towards goodness and evil, and then good and evil became prisons. A true Christian would understand this teaching and practice it, and so would not make good and evil into any prisons. This teaching is very profound. It's very intelligent and wise, but nobody seems to understand it. And so
people don't understand that good and evil are not to be clung to with upadana. If we do, then they become prisons. If you understand this story, then you will be able to apply its very profound meaning and not make good and evil into prisons out of upadana. กินผลไม้นั่นเข้าไปรู้จัก good and evil แล้วก็ติดยึดใน good and evil แล้วก็มีปัญหาตลอดมาจนเรียกว่า original sin บ้าง perpetual sin บ้างมันก็กลายเป็น original prison หรือเป็น perpetual prison ก็ให้ระวัง original prison perpetual prison นี่ให้ดีๆอย่าได้ไปติดคุกนี่เลย When one goes and eats the fruit of that tree, then it becomes what is called original sin, or sometimes perpetual sin. This upadana in good and evil becomes original prison, or perpetual prison. Please be very careful. Beware of this matter, and don't get caught in that original prison, that perpetual prison. Please don't let yourself get caught. การติดคุกแห่งความดีหรือกูดหรือความดีเนี่ยพอไปติดเข้าแล้วมันก็จะเลยขึ้นไปถึงว่ายอดสุดของความดีสุพรีมของความดีจะกลายเป็นสุพรีมคุกถ้าเป็นดังนี้แล้วพระเจ้าหรือกอดนั่นเองจะกลายเป็นสุพรีมคุกขึ้นมาสุพรีมพิซซ่นขึ้นมาขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่าอุปาทานนี่มันสร้างคุกอย่างนี้ If there is upadana in the good, if goodness is made into a prison, then there will be a searching for the supreme good, and that thing, that supreme good, the highest good, the pinnacle of all goodness, will become the supreme prison. And if this is our meaning of God, that God is the supreme good, then God will become a prison, will become the supreme prison through this upadana. Please be very careful about this. ทีนี้ก็มาถึงคุกคือทิฏฐิของตนเองคำว่าทิฏฐินี่แปลยากมันเป็นความรู้ความคิดความเชื่อความเห็นความเข้าใจนั่นแหละคือทิฏฐิความคิดเห็นของตนเองมันไม่เป็นแต่เพียง opinion เล็กๆน้อยๆหรอกมันเป็นทั้งหมดเป็นวิวเป็นทั้งหมดเรียกกันว่าทิฏฐิเรามันติดคุกทิฏฐิของเราเองเราไม่เชื่อฟังใครนอกจากทิฏฐิของเราเองนี่ก็เป็นคุกที่น่ากลัวมากแล้วก็หุนหันพลันแล่นไปตามทิฏฐิของเราเองเราก็พลาดไปจากสิ่งที่ควรจะได้ควรจะได้รับประโยชน์เพราะเรามีทิฏฐิของเราเองเป็นคุกขังเราอยู่เก็บตัวเราไว้อยู่ที่ทางหนึ่งเลยระวังทุกคุกคือทิฏฐิของตนเอง The next prison is that of our own views and opinions, our personal views and opinions. The Pali word is titi. Titi is often translated views and opinions. But this includes not just our little petty views, our little opinions, but includes all ideas, theories, opinions, beliefs, perspectives, all these titi that we call our own, all these personal thoughts and opinions and views, theories and beliefs.
These titi are a very horrible prison, because when all we do is listen to our own views and ideas and thoughts and beliefs, we don't listen to the truth. We turn our back to the things that can truly benefit us, because our minds are closed and we only follow our own ideas, beliefs, and views. We turn our back to what is truly beneficial, what is truly of value to us. And so these views become a terrible prison that is holding us and chaining us and preventing us from realizing what is truly beneficial for us. Be very careful of these titi. ทีนี้เราจะมาถึงในคุกที่ประหลาดหรืออาจจะเป็นคุกสูงสุดคุกสูงสุดคุกนั้นคือสิ่งที่เรียกกันว่าความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์คำนี้แปลยากแหละแปลยากที่สุดนะแต่ก็แปลกันไปตามที่แปลความบริสุทธิ์บางทีแปล innocent ว่าความบริสุทธิ์อย่างนี้ก็แปลกดีเพียวมันก็ยังไม่รู้ว่าเพียวอย่างไรความบริสุทธิ์นี่เป็นที่ยึดมั่นเป็นที่หมายมั่นเป็นที่บูชาเป็นที่สำหรับประกวดอวดกันนักหนาว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์แต่แล้วถ้ามีอุปาทานแล้วมันก็เป็นบริสุทธิ์ด้วยอุปาทานทั้งนั้นบริสุทธิ์ด้วยอุปาทานทั้งนั้นไม่ได้บริสุทธิ์จริงสมมติยึดมั่นว่าบริสุทธิ์จะต้องอาบน้ำต้องทำพิธีอาบน้ำต้องทำพิธีเสกเป่าต้องพิธีเจิมพิธีอะไรต่างๆนานาว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ด้วยอุปาทานโดยอุปาทานอย่างนี้เป็นคุกขออย่าหลงไหลจนติดคุกที่เรียกกันว่าความบริสุทธิ์มันเป็นสิ่งที่น่าสงสารเมื่อยึดมั่นตัวตนมากมันก็มียึดมั่นในความบริสุทธิ์มากและบางลัทธิศาสนาก็สอนเอาไปบริสุทธิ์ถาวรเป็น perpetual soul perpetual soul อยู่อย่างนิรันดรเป็น eternal อะไรทำนองนี้มันมาแต่ความยึดมั่นความบริสุทธิ์จนเป็นคุกนิรันดรเป็นคุกนิรันดรขึ้นมา The next prison, which is a really strange and marvelous prison, we could call it the highest prison, is what we could call innocence or purity, pureness, purity. This is a prison that people are making a great big deal about. We hear all kinds of talk about innocence, of purity, but people never seem to know what they're talking about. This is a kind of purity that people dream up on their own. It's a purity that comes out of upadana, the purity of taking this kind of bath or doing a ceremony where we get holy something rubbed on our foreheads or sprinkled on us. We get holy spells chanted over us, various things done to purify us. This kind of purification, this kind of innocence is the purity through upadana, which is not real purity. If there is upadana towards the purity, towards the innocence, then it's not really pure. ขอบอกท่าน ขอโทษยังไม่จบ The more we are clinging to ourselves, to our ideas about ourselves, to I and mine, then the more there is clinging and hanging on to purity with upadana. The more we're stuck in ourselves, the more we'll be stuck in purity. And so there's these ideas and
ceremonies and practices in order to purify ourselves, in order to purify our souls, to become pure, in order to, through this purity, to become an eternal soul that is eternally pure. But this purity through upadana is a prison, and so that eternal soul is really an eternal prison. This highest prison is one that we ought to watch out for, this prison of purity. นี่ขอบอกเป็นครั้งสุดท้ายเป็นคุกสุดท้ายหรือออกจากคุกว่าไอ้ที่บริสุทธิ์ที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดนั่นคือความว่างจากตัวตน void of soul void of self นั่นคือความบริสุทธิ์ void of self ไม่มีตัวตนว่างจากตัวตนว่างจากตัวตนนั่นคือความบริสุทธิ์ที่แท้จริงเป็นความบริสุทธิ์ที่เป็นนิรันดรและไม่เป็นคุก โดยประการใดเว้นไว้แต่จะเข้าใจผิดไปยึดถือให้เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาความบริสุทธิ์ก็กลายเป็นคุกขึ้นมาอีกนั่นว่างจากตัวตนเสียทีเดียวเลยนั่นจะเป็นบริสุทธิ์แท้จริงไม่เป็นคุกนี่คือความบริสุทธิ์ที่ไม่เป็นคุก Regarding this last prison, we'd like to say that genuine purity, true purity, is the purity of voidness, of being void of any sense, any ideas, any notions about I and mine, about self. To be void of self, this is the truest purity, this voidness. If in purity, if there's some idea of I who is pure, or my purity, if there's any notion or sense or feeling of that purity being a self or a soul, then that is not true purity. Voidness is a purity that is seen as not self, not soul. This is true purity, the purity of voidness. This purity is not a prison. เป็นอันว่าคุกที่แท้จริงเป็นที่รวบรวมแห่งคุกทุกชนิดอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอัตตาในภาษาบาลี self หรือ soul อัตตาในภาษาไทยเรียกว่าตัวเองตัวตนตัวเองนั่นแหละเป็นคุกตัวเองนั่นแหละเป็นคุก คุกทั้งหลายทั้งปวงมาสรุปรวมอยู่ที่คำว่าตัวเองตัวเองความยึดมั่นเป็นตัวตนแล้วก็เป็นของตนนั่นแหละคือคุกวิญญาณของคุกทั้งหมดมารวมอยู่ที่คำว่าอัตตาจงถอนอัตตาความโง่อัตตาออกจะได้คุกทั้งหลายก็จะไม่มีถ้าท่านปฏิบัติอานาปานสติประสบความสำเร็จโดยแท้จริงนะโดยแท้จริงนะประสบความสำเร็จในอานาปานโดยแท้จริงท่านจะทำลายคุกหมดเลยคือทำลายอัตตาและคุกทั้งหลายก็หมดแล้วไม่สร้างคุกอะไรขึ้นมาอีกขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำลายคุกคืออัตตา All the prisons that we have mentioned so far, all of these prisons can be come down to the prison of atta, the prison of self. Every kind of possible prison is nothing but the prison of self, the prison of I in mind. In Pali, this word is atta, Sanskrit atman, Thai
ตัวเอง English self or myself or oneself, whatever, any sense, any belief, any idea of something being I or mine, being self, or of it belonging to self. This upadana in things, this atta, this self, is the true prison. If you practice anapanasati correctly, and if you realize true success in anapanasati, remember we're talking about true success, not some success we make up on our own or some success through upadana. But if true success in anapanasati will destroy, will free us, will remove this ultimate prison of self, and then this prison will disappear, and we won't build such a prison or any prisons anymore if we practice correctly and realize true success in mindfulness with breathing. ความมุ่งหมายของอานาปานสติก็จะเพื่อถอนเสียซึ่งอุปาทานว่าอัตตาถอนอุปาทานว่าอัตตาจะได้ก็คือความดับทุกข์สิ้นเชิงความหลุดรอดความจุดหมายสูงสุดของทุกศาสนาคือความหลุดรอดเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จนเหลือที่จะกล่าวขอให้ท่านทั้งหลายพยายามอาตมาก็ตั้งใจว่าจะช่วยเหลือทุกคนช่วยเหลืออย่างยิ่งช่วยเหลือที่สุดให้ทุกคนเข้าใจอานาปานสติและปฏิบัติอานาสติได้สำเร็จเพื่อว่าเราทุกคนจะได้หลุดจากคุกของมนุษย์โดยประการทั้งปวงขอยุติการบรรยายในวันนี้ Through correctly realizing success, true success in anapanasati, atta, self, will be removed. And when self is removed, this is the meaning of salvation, of liberation. This is the true goal, the true aim of anapanasati, to liberation from atta. All religions have the goal of emancipation, of salvation, deliverance, release, whatever we call it. And the meaning of this is to be released, to be liberated from self, from the self of upadana, from the self that arises through upadana. Anapanasati, if done correctly, leads to this release, this liberation, this emancipation from atta. I myself have been trying my best, am willing to do whatever I can to help everyone to understand what anapanasati is, and how to use anapanasati to realize this liberation from prison, this emancipation, in order that all of us can escape from the prison of humanity. And so may we now end today's talk.